tous. Salut à tous et à tous, c'est le Perfect pour une nouvelle vidéo sur Brawl Stars. Je vais faire un petit pack opening de 7 caisses. Et on va voir si on va faire une game. Ah cool, un doubleur de jetons. Un autre? Et la dernière caisse. Non. On va faire une petite game. Je sais pas si vous avez remarqué, mais j'ai changé de nom durant il y a 2 ou 3 semaines. Je m'appelle le Perfect maintenant. Easy. Maudit. Ça va garder difficile. On a besoin de gagner la game. Oh! Je l'ai pas fait ça encore. Il faut être à 4. Hein. Non, je parlais à Elliot. Mais celui avec les plaques, non, c'est 4. Non! Mais c'est pas pour ça. Ouais, on a gagné! C'est ça, faut. Je vois Donc, ça, faut être 4, parfait. mais faut personne, faut qu'il reste ses plaques. Sinon, ils peuvent pas aller prendre la clé au milieu. Non, mais il faut être 4 en tout. J'espère que cette vidéo vous aura plu. On se retrouve plus tard. C'était le Perfect.